Tervhin, hüvä telekatsojad! Mös mü vastamožte'dinke Virodin Tedolang teleozuteses. Paginad mü vedam vepsän kelen da kul'turan tedäjänke, aptekan radäjänke Valentina Rogozinanke. Tervhin, Valentina. Tervhin. Tämbä minä tahtožin pagišta kartohkan polhe. Ku tum tedpas, Karjalas äijäd ristitud kazvataba kartohkad i čezelin mal. Ommag nece tarbhani tervhuden täht jürikazmus? Ka pidab sanda, miše nece om lujas tarbhani jürikazmus. I völ pidab sanda, miše rahvas sanoba muga: kartohk nece toine leib. I nece om tozi. Sikš ku kartohkata mü em voigo elädä, a edel ristitud ei voinuded elädä kartohkata sikš, miše lahkoš oli lujas vähä sömäd. Vaiše lažkad ei ištu tagai kartohkaid küliš. Kartohk voi potta sömähä, no völ voi potta sen täht, miše tehta eräzvučid ainehid. Ozuteseks naižile kartohk kožub čomitandan täht i tegeb čomibaks naižen nahkan. No sanodas, miše kartohkas om äi krahmalad. Ommag se tarbhani tervhuden täht? Krahmalan endä vepsläižed kutsuiba kartohkjauhoks i tehliba iče kodiš. Krahmal vai kartohkjauhk kožui sen täht, miše tehta kislid, keittä eräzvučid sömid. Völ kartohkjauhk kožui sen täht, miše spravitada ristitudin eräzvučid kibuid. A kud tehtihe krahmalad kartohkaspäi, voimag mü nügüd tehta neceda? Ka mü voim tehta, vaiše pidab äi kartohkad. Sen täht küliš, konz kartohkan kaivaba, valičeba čomibad kartohkad, kudambad järedad, jätaba sömäks, kartohkad penibad jätaba semnikš, miše ištutada kevädel, a henod kartohkad i ned, kudambad oma travdud, eräsed ristitud kokšel kaivaba kartohkan, kense kaivab mašinan abunke. No konz kartohkad oma polited, čapted, vot nena kartohkad voib otta i tehta nišbe kartohkjauh. Sen täht, miše tehta kartohkjauh, emak kerazi kartohkad, pezi, selgiti i jälgez hosi törkal vai henonzoti veičel i valoi vedel seižuti nena kartohkad i varasti, konz kartohkaišpäi ištusse kartohkjauhk. Konz kartohkjauhk ištusse pohjale, siloi valaba veden i jätaba necen pohjaspäi kartohkjauhan, semendaba vai panaba mičelose ruzuižele päle i kuivataba. Konz kuivab, tegese todesižeks jauhoks. Völ paksu sanotas, miše konz sinä tahtud laihtuda, ka paremba vähäžin södä kartohkad. Ommag nece tozi? Nece om tozi. No pidab mušta, miše kartohkaid mü voim södä homensel, voim södä päiväl i ehtpäiväl. A ehtaks ei kožuiži södä kartohkaid. Sikš ku vacas linnab juged kartohkaišpäi i ristitule öl linnab hond magata. Uindata hond linnab. No, kud minä olen elgendanu, kartohk om lujas tarbhani tervhuden täht. Voidug ozutada mičece receptoid, kud mü voim otta kartohkad, miše paremb zoita meiden tervhud? Mü sen tähten nai kerazimaiš, miše ozutada eräzvučid ainehid, eräzvučid receptoid, kud voib kožutada kartohk jogapäiväližes elos. I minä meletan, miše eräsid voib olda i ei tekoi meiden telekatsojad, a tobim pala receptoid tedaba i mahtaba, kud tehta. Kud mü olam ju pagišnuded, miše kartohk nece om toine leib. I nügüd, konz süguzel kaivaba kartohkad, pidab enamb södä kartohkaid. I pidab södä kartohkad koranke. Ozuteseks, katsk, täs om kartohk. Kor neciš kartohkas om lujas hoikaine. No kores om lujas äi eräzvučid mikroelementoid, kudambad oma lujas tarbhaižed elämištele meide. Pidab sanda, miše kartohkaid pidab södä koranke sile ristitule, kudambil oma hengekibud. Sen täht, miše kovitaiži heng lihavusan. I nile pidab enamb södä ningočid kartohkaid. Kartohkaid voib södä keitud, koranke kartohkad, i kartohkaid voib södä paštud. No, nece om kebines tehta, konz tö eläd küläs, konz tel om ičetoi linma i kazvava kartohkad, siloi konz kaivad kartohkad, pidab tehta lämoi i lämoiš paštta. Nece om parahim söm i lapsiden täht, i aigvoičiden tehtä. A nügüd me pagežam kartohkaden pulhe sišpulespe, mida voib tehtä. Nu, ozuteseks tämbäi me pagežam tidenke keitosen pulhe, kudambam voib keittä lujas pigäi. I nece om, kud voib sanota, argkeitos. Sille ristituile teht, kudambad ei tahtoi ka södä äijän lihad i ei tahtoi olda lihavan. Naku meil jo tehtad valmitad kuritadud kartohkad, naku meil astjas om surin, kudambam pidab panda keitosehe. A tez oma sugaižed kanan. Mikš minä nicen tegin? Sen teht, miše küliš endä pidiba kanoid. I konc tegiba lihan, sugaižed ei tacligoi, a pandiba keitosehe, miše tehta argisine keitos. Sikš ku sugaižiš ei ole äi žirud, i nece keitos linnab magukahamb. Nu, nika i tegem. Ezmäks kaikeda me panem lihan astjaha. No pidab sanada, miše lihanke meile pidab panda astjaha völ kartohk. Kartohkan panem sen teht, miše konc kehuškandab liha, kehuiže i kartohk. Nece linnab mugoite keitos, kud voib sanada, keitos kämetud kartohkanke. Ozuteseks kartohk, kudamba kehub, meile pidab henon zoitta i panda vedehe, kudambas kehub liha. A jälges, konc kehub liha, me panem leikatud kartohkan, surmam i keitam lopuks. Nece linnab keitos midi. Nügüd minä panen solad. Nu, soladan mugažo kenge kud. Kence navidib solakahan keitosen, me panem vähäižen, a jälges jo ližadam, kelle kuversi tari. I kuni keitos kehub, me vähäižen pagežam kartohkaden polhe. No, kud me pagežam, kartohkaspäi voib tehta söömäd, erazvuidušt keitost, žardud, paštud kartohkaid, kartohkad voib keittä korenke, södä korenke, pašta korenke voib kartohkaid. Om äi henoid kartohkaid. Henod kartohkad södä et tahtoi kuritada lujas hätk. Siloi voib nina henod kartohkaižed pestä, panda rehtläle i pašta rehtläs. Nece linnab lujas magukas söma. I adivoiden teht mugažo voib nece nanta. Voib čaplada politi i panda mugažo rehtläle hüvin i tegese mugoi kuva, kartohkkuva. Mugažo om melhe södä ningoi söm. Tez, kud tö näged, om kartohkjauh, krahmal. Vot kartohkjauh om todasine abunik emagale. I sömän abuspäi, i čomitusen abuspäi, i kebmen zoitab erazvuičid kibuid, a völ nece jauh abutab ristitule tehta erazvuičid remontoid fateras. Endä ei oled kleid, i kleita ei meil oled erazvuičid bumagpaloid. Pidike kleita špalerad seinale, no ei meil oled kleita, i sen teht tehliba mugažo kartohkjauhaspäi. Kud me nägem, miše kartohkjauh om mugoi tarbhaine. Tervudan polespäi me pidam necen jauhon sen teht, miše heittab erazvuičid kohtunkibud. Nu, ozuteseks, konc lapsil kibištab kohtun, konc aigvoičil kibištab kohtun, pidab otta luzik kartohkjauhad, valada lämäl vedel i joda. I nece abutab heittä kibun. Sikš ku konc me valam vedel, hän tegese kuti lizm. I nece lizmuine putub meidän südämehe i abutab heittä kaik kibud. Nece om lujas tarbhaine. Völ pidab sanada, miše konc me rigehtim radole, libum homendasel aigoiš i nägem, miše meidi modo ei tahtoi mändä meidänke radole. Sen teht me tegem mugoičen abun ičemoi modole. Nu, ozuteseks, voib leikata, nu, minä leiksin sangtašti, voib hoikemba. I panda, kud minä ozutan, vot silmän aluižele. Panid i pidäd. Lujas viluine, lujas čoma silmile tegese. Konc me ehtal äijän jom ved i homendsel libum i meidi silmäaluižed oma silmäližed ved, Siloi mili voib tehta nengoičed maskad. Nece lujas hüvin abutab. Pidab sanodamiše, konz mö heitam necen kartohkpalaižen. Kartohkpalane linneb läm. Nece palane vedab kaiken veden, kudamb om mil südämes nahkan al. I kemmezuitab nahkan elon. I jälges mö voim mändä radule, i mede modu linneb kuti lapsen, kuti aigaline, konz mö olim lujas nored. Nügüd om sügüs, no kaiken se om völ äi säskid, äi kärbhežid. I äi lendleb babshaižid. Miše abutada hibjale, ku kokaidab babshaine. Mugažo voib kartohkal, otam kartohkan i panem netile kibedale sijale. Pidäm vähäižen, i mö mujam, miše vilugandi käzi vai hibjan pala, i mili tegese kebjem. Mugažo konz sibitus mitte se om. I lapsi ei voi tirpta. Lapsiden hibj om toine vuitei kui aikvočiden ristituiden. Mö em tahtoigoi äijän himijad panda hibjale. Sen täht abutab kartohk. Vot mö tegem nengoičed likutused i voidab hibjan. Voib hosta kartohk. Nu, otam. Hosim kartohkan, i vot nänece hostud vedud, voib sanoda mehud ka. Vot necida mugažo voib panda hibjale, voib panda silmaluižele, voib tehta maskan. Kuni mel kehub liha, mö panem surimen. Surim pidab edel pesta. Naku om pestud surim, i nägub, miše mitte om lujas čoma, henoine, nece om nižuspai tehted. Henoted järed surim. I tegehe nengoi penikane surimane henoine. Nügüd mö panam necen suriman. Keitosehe. Nügüd mö heitam kartohkan, kudam oli pandud sinna. Keitosen mö katam i kartohkan necen mö henozuitam. Henozuitam kartohkan kaiken. I jälges henotadud kartohkan panam keitosehe. Järidam kartohkad, miše panda keitosehe. Nu, nügüd mö panam järitud kartohkan keitosehe. I hemetud kartohkan. I nügüd mili vaiše jäi segoitada, mujahtada ved, solad i kaik. I naku mili om valmiš. Nügüd mö panam keitosen tarelkaha. Nu, saged mugoine ka. Saged ka, nece saged. A mikš saged? Sikš ku täs om vaiše kartohk, surim i, kud mö ozutim, suvgaine. No ved necida vähä linneb sömäks, a konz saged keitos, nece linneb lujas hüvä. Tännä voib panda kandatest, konz mö panam vilun kandatese, nece linneb hüvä magukas söm. Necen keitosen voib uzištada. I mö tietenki voim necida tehta. Ozuteseks tännä voib panda luk, voib panda markovkad, i siloi keitos linneb čominzuitud, sikš ku markov muju andab čomitusen keitosele. I nece linneb lujas hüvä. Kartohkaid pidab södä, kud mö pagižem koritadud, i pidab södä koridenke. Nece abutab teden elämištale i kovitab teden hengen. Pidab mušta, miše kartohk abutab i modale. Algad varaikad, pangad hoikad henod palaižed ičetoi modale vai pihkad netil palaižil, kartohkpalaižil moda. Siloi kaik loštus lähtab. Sügüs om lujas hüvä vudan aig, čoma, no pidab muštta, misa sügüs tup i razvučid kibuid, miše i ležuda, i lügida pidab hengtä kartohkaid. Sen täht pidab keittä kartohkkorenke i tehtä i razvučid ingaläcaid.